Dua budak SMP jadi korban kecelakaan lalu lintas di kawasan Bombaru, Palembang. Pengendara motor alami luko-luko, sementara penumpangnyo tewas di tempat sesudem kelindes ban depan mobil tangki muatan CPO. Kecelakaan antara mobil tangki muatan CPO dengan sepeda motor terjadi di kawasan Bombaru, Jalan Letkol Nuramin, Kecamatan Ilir Timur 2, Palembang, Jumat awan tadi. Dari video amatir ini teselik sikok wong tekapar dak benyawo lagi jero keadaan tragis. Palaknyo kelindes ban depan mobil tangki. Korban diketahui benamo Irsan Murti alias Fikal. Budak yang masih duduk di kelas 3 SMP ini merupoke warga Sungai Lais, Palembang. Sementara kawannyo benamo Noval ngalami luko-luko yang mak ini sudem dirawat di Rumah Sakit Pelabuhan Bombaru, Palembang. Saudarina, keluarga korban Fikal, idak tahu jelas kronologi kejadiannyo. Menurutnyo, Fikal yang lagi tedok di rumah dibanguni oleh Noval diajak pegi. Tibo-tibo dirinyo dapat kabar amen Fikal alami kecelakaan. Dijelaskannyo amen Fikal sudem lamo melok samo yainyo semenjak emeknyo begawe di Malaysia. Palaknyo pecah. Pecah? Iyo. Wong tuonyo mano sekarang? Wong tuonyo di Malaysia. Dio ni kan melok kakeknyo. Dusun Batang. Dua-duonyo? Iyo. Yo kabarnyo dilindes buso itulah. Langsung meninggal di tempat. Langsung meninggal di tempat. Kita tanya Fikal nak kemana? Tidak ngomong dia. Iyo, kato kakeknyo tadi tidak ngomong. Dia kan lagi tidur. Nah, pas tu makan, sempat makan. Nah, pas tu gini tidak ngomong, tidak tahu nak kemana, tidak tahu. Korban Fikal selanjutnyo digawa pihak keluarga ke rumah duka untuk dimakamke. Peristiwa ini selanjutnyo ditangani oleh Satlantas Polrestabes Palembang. Mulyadi, PAL TV.